Se moi, se moi, se moi. Nghe nâng phát biệt mà chê. Chúng mày thì cứ thế. Wi-Fi. Xe môi, ở con lại hiên. Thật là biệt, xa hà ư mến. Xì xì khăn món này, mình chân món á. Ok. Ní, dừng pra ní. Tại tên nọp, bịt băng snem. Pha ăn của mình. Ôi, ní hả nè. Ní hả? Dù cái nó kì. Xong tầng hát bọn ma tịt tịt mà hiểu nè rằng thật cái này. Xong bị cho. Mình miễn ở bong tịt miên miên. So stay and comment thôi. Mẹ nạ khờ nhé. Coi cận nè. Con ngồm chờ. Xem môi xem môi. Mày giấy bong. ตรงเลยตรงนั้นเจอสภาพอากาศไม่ได้ยินเนาะเจอสภาพอากาศโอเคเมซันสะอาดเอาคนเนี่ยนี่คือไอ้สนั่นทําหมดอันมองเอาคนฉันอ้อมต้องผัดให้ยองเคยสะอาดបាទខ្ញុំស្ពកអាហារឲ្យសិនទៅចាំមើលយកគាត់មកអាយដុលផាត់មុខទេហើយបាទសៀមមួយអូនមកមកហើយមិញយកមែនចាមានតាមហើយធ្លាប់និយាយថាឲ្យមិញយកតើឲ្យមិញយកខ្ញុំមើលវិញខំខំមកឡើងលើជាប់ផាត់មកឲ្យភ្ញៀវរដងធ្វើមកចឹងខំព្រឹងបិទភ្នែកបាទនៅសាខាណាបងនៅ Beauty Spa បងខ្ញុំបិទភ្នែកបងបងសួរមួយសក់ខ្លីអត់សក់ធម្មជាតិមែនមាន30ឡើងទៅអូនតោះមកហាងមើលសក់សិនចង់បាក់ចិញ្ចើមជាមួយបងផ្ទាល់បានអត់នៅបាត់ដំងអត់ចេះតែនិយាយទៅតែជាអ្នកបាក់នឹងបងមែនអ្នកធ្វើនឹងចើមកមកសាយតំណប់លក់មកដែរបងអត់តាន់យកមកលក់អេអូនមានតែនៅខាង Pharmacy Cambodia ហ្នឹងតាកតងទៅខាង Pharmacy Cambodia ទៅគេលក់ឲ្យយពណ៌សក់ស្អាតណាស់ Idol អរគុណច្រើនចង់បាក់ចិញ្ចើមចាំប្រែអូខេចុះលក់ស្អាតអរគុណច្រើនតាស៊ីសែមួយជួយសៀមអ្នកមួយផងអឺហ៊ានផាត់មកធ្វើសាក់តម្លៃ450បងបងសុំសួរមួយពីគ្រឿងសម្អាងផាមេស៊ីខ្ញុំកំងកន្លងខែជាងហើយអត់តាន់ផ្ញើមកទេព្រួយអូនអើយលក់ដាច់ខ្លាំងណាព្រួយវាដាច់ស្តុកក៏ហើយមិនធ្វើនៅថៃឬក៏អីនៅអីណានធ្វើនៅដល់ទូគីយោអញ្ចឹងអឺបើសិនជាដាច់ស្តុកគឺវានេះតែលើស្តុកជាងក្រោយនេះយកមកច្រើនច្រើនឯអូនអត់ឲ្យដាច់ទៀតទេចាបងស៊ីមកឡើងលើបងឃើញខមមិនខ្ញុំអត់ឃើញតាអូនបាយមិនទេមេជាងនៅបាត់ដំបងរហូតមិនមែនបងនៅបាត់ដំបងសោះមេជាងអូនជ
ជម្រាបសួរបងបងសួស្តីអូនមានមានមកចូលក្រោយហ្នឹងតើអឺផាត់មកធ្វើសក់តម្លៃ450អូនអានេះមកតែអានេះអូជួយសែមួយមែនទេដែលតែតតខ្សែភ្លើងពីរដងហើយបើកបើកឡើយថ្ងៃហ្នឹងយើងផាត់ឲ្យគាត់ហៀងរបៀបសាហាវបន្តិចសួស្តីអរគុណឆ្លងកាត់មកបែនអត់ដែរតែគណៈតនេឡាយហ្មងណាបងស្រី pharmacy នឹងមានអីខ្លះហើយតម្លៃអូយមានគ្រប់មុខអូនតកតងនឹងការគ្រឿងផាត់មុខមានទាំងអស់ប៉ាចឹងទេអន្តនតើផងខ្មែរចង់ដៃគាត់ទេប្រាប់អីទៀតចាំគាត់ទៅខ្លះខ្ញុំសុទ្ធតែខ្មែរចង់ចិត្តគ្រេទេអើក្រេក្រេហ្នឹងក្រេក្រេសាំងអូនអីគេក្រេសាំងអូនហ្នឹងក្រេសាំងអូនហ្នឹងគេតែមានអីថាមិនក្រេសាំងអូនហ្នឹងបងពេលណាមានសាខាខេត្តបន្ទាយមានជ័យនៅឯអូនហើយ Hello សួស្តីអត់ស្អីច្បាស់ទេបងមើលមើលច្បាស់មកពីអ៊ីនធឺណិតខាងអនឡាញដឹងច្បាស់តាខ្ញុំមើលនៅនេះច្បាស់ចេះអរឡានពណ៌ប្រាក់អូនប្រាក់បៃតងលឿងនិយាយរួមពណ៌ភ្នែកពស Pharmacy មាន LG អត់បងមានគេហ្នឹងគេនេះ LG នេះIG អត់អូមានមានអូនអូនអូនឯងបើកមើលអូនឯងអូនឯងចូល search Facebook Fancy Cambodia ក៏មានដែរដៃឆ្លងមកបែបអត់អីអត់អីមើលអត់ឃើញទេអត់ឃើញច្បាស់ចាមកចូលហើយសบายយ៉ាងបាយ52 view អ่ะអមស្ងាត់ស្ងាត់គេថាអឺមកសាយតើណោមកប្រាលេខ1អូនអត់សិនច្បាស់មែនតាបងនិយាយទៅបងមើលច្បាស់តាអូនសំខាន់នេះខ្ញុំមើលនៅក្នុងទូរស័ព្ទមួយទៀតឡើងច្បាស់ចេះហ្នឹងច្បាស់ចេះហ្មងតើទូរស័ព្ទខ្ញុំមួយនេះក៏ច្បាស់ដែរចុះបើចង់ make up ទៅសាខាបឹងកេងកងបានបងផាត់ឲ្យអត់និយាយទៅអូនឯងទៅណាផ្សេងអូនកាប់តែជាងនៅតាមសាខាផាត់ស្អាតដូចគ្នាបាត់គ្នាខាងបងផាត់មុខស្អាតណាស់ស្អាតផ្លៃពីគេហ្មងអរគុណច្រើនអូនបាត់គ្នាស្រឡាញ់ហាងបងណាស់សួរច្រើនអត់រឹកទេអត់អីអូនពេញចិត្តនឹងឆ្លើយច្បាស់បងនឹងឯងច្បាស់តើបងបងភិកច្រើនសិស្សដែលរៀនមិនខែចេះអឺអ្នកបើហ៊ានដាក់ហាត់មុខតែមួយខែអីគេមើលមើលរូបទីណាអូអីលើភ្នែកគេច្បាស់បងនឹងឲ្យអូនជួយសែមួយមែនណាអូខេបន្តអឺជួយហាញចានក៏តែតែបាក់នេះសិនផាត់ color សិនខ្ញុំដាក់អានឹងតាមព្រួយបិទឲ្យដល់ខ្ញុំអ្នកហ្នឹងស្អាតណាស់បងអរគុណច្រើនអូនអើកូនជាងបងយកមកផាត់សិតតែមុខស្អាតស្អាតមានមុខក្រក់ដែរតែអូនផាត់បិទភ្នែកមើលថ្ងៃណាមួយយករ៉ាស៊ីផាត់ម្ដងរ៉ាស៊ីនៅនឹងបិទភ្នែកហើយម្នាក់នេះក៏ស្អាតដែរម្នាក់ហ្នឹងមិនស្អាតទេវាដល់ពេលមកដល់ហាងមើលអត់ស្គាល់ទេមើលតាមឡាយផាត់មុខហើយរៀងលើគេណាយ៉ាងមកដល់ហាងទាំងខ្ញុំហៅម្នាក់ហ្នឹងអីរត់ឃើញទេចង់និយាយចឹងដូចអីណាម៉ៃចឹងបើសិនជាមើលតែសក់ដឹងថ្ងៃនេះយើងផាត់របៀបរៀងសាហាវបន្តិចផ្លែកផ្លែក promotion រៀន610 $ ចាប់ពេលណា
vậy tới châu chnam hoi ôn mà châu chmua hoi ôn chất tay chất chất phó tay hiện tập hát mốc vậy tới hôm nay hiện tập hát mốc của bốn hỏi ha đấy ôn chất mà cái áp đầm lai mà bông vậy tới nên đang ở bên lối ôn toàn anh charter pharmacy Cambodia ốt sọ năng đạp qua p tại mỗi bàn ăn bông nhâm trong riêng na tai cho chnam hoi xong bà đọt play play qua sọ tay riên hao cha ôn miên miên bật cha anh miên ạ bật miên hồng mơ mơ hụt tiền mà bật này chia cái lờ thì tiết sân phần đầu riêng là chép một hồi đông bởi ôn phai salon bao chín trăm nhóc bạn mới hàm ha bữa nay nhờ tom ôn phụ với spe class sạch class bị ai theo thì tuổi bong xây mục đôi thay chân con xe môi mang làm sao được trên phần này sẽ lón mên cổp mốc mến bò nâng ngay ôn mên cổp mốc lực lên để thừa cái trò ấy bò mên sẽ bà cam phát mốc đọc tè ọt bò mên tạ ôn à bác con chán ôn sát chai bác con chán ôn bông mẹp áp ra phá là tập hoa phạm xì chẳng ôn mến bạn ôn riêng bạc chính chám đâm lấy bần mạng bông tập lấy em vầy hỏi ôn ôn chạy tới tích tiết bắt chơi lấy bông chạy tới thòm đá nhưng thôi hao phim phim trong vi hiện lấy chưa tịch tê chay cho anh cầm mòn ác thăm nâng hao như này mòn hao chứ xe hao bông oi tàn lái nhóm xe ra hộ à con ôn bông sọ khôi chai trái thơ mệnh mập xìa ba ôn mập xìa ba kê cất đấm lai mệt bông ôn ấy xúc bì ấy ôn đạp bò nắng ốt nắng pra rì dạ bê bánh màn tí bì mau ngôn cưng mẹ áp miên lụ ọt bông ọt toàn miên lụ ê ôn chất miên này chốt make up chất miên này vậy tới bọn anh thọ vậy tới tôi dân trai cả đây vậy tới bây giờ hiện nay phát một thơ sắc buôn hỏi hà chàng chàng chồm nhiều viên cơ là đâm cùng cơ cùng pa tập bát chàng này à tên này mơ thằng chết tên này mơ tàu hát tàu hát tê mơ tàu khơi sắp chứ ngọt ai tàu tàu mơ lại bắt không mân bạn nâng ai ôm hồ bên nè bông miền lụa chốt mẹc áp ọt bông chảy tàu toàn miền này ôn tay chất miền này chất miền này lòng cháu ông ta lại chắp bí học sắp đo rồi bát ôn hát mục đo bát tác đầm lái cất mạch bông mà nè xăm thẻ mày chẳng thẻ cho chất mơ bông hát mục nè ở con ôn bông đi qua sọ miên sọ miên sọ đáng
tao mày hang mơ sọ sân. Phát tầm mốc đầm lại đập đồ lè. Phát mốc ở nơi tí tăng nạ đại bồn. Nơi bởi dù thi spa ôn. Xa khai môi tiết bó bởi dù thi store. Ngày nâng yên phát là biệt play play chứ. Chúng những chỗ rung tôi sẵn nè. Bông riêng khai xa lón đâm lại. Ôi xong có phỏng môi mở. Riêng khai xa lón tôi lại phù môi hỏi đâm bởi ôn. Tại cho chân nam hỏi là ông bởi hỏi phân bởi vậy. Bởi cho hiền ai cho chú môi ở hỏi á. Bởi rồi là miên ổ bà co rút sạch. Mẹ bông. Bạn miên ổ bà co em. Mơ lăng lơ nâng. Trong chuộng mục nè. Rất không. À không vâng nè. Ốt áo chua bè. Kết áo chua bè. Bông bè đo pram thang ngay. Vìa rộng bọc luôn ai mẹn. Ơn chạy tớ. Bông anh bạch kê vìa. Bông ai vìa là bỏ tan tà ná ơ. Cũng kê hay sao hả. Ngày nâng đang đập lại chơi nè. Nè, dễ đó nè, đừng có cái complex cho luôn tôi sẵn nè. Chơi chất ca make up bọc bóng nè. Nó con ô, nó con. Bà ơ, bông bà sọ mang thầm một chiếc liếp ở trên khoa. Nâng ôm mà anh bông. Ờ, dễ tới, ồn này anh mau hang, mà nó hang sân ồn. Tại lại mình chạp đi sai, phải đọc bát sớm ồn. Bông chiếc bà sọ mà anh. Dễ tới. Tam sọ đại ồn, tờ lấy chắp bi. Bây giờ chị ba ốt chị ba anh chẳng tờ lấy học sấp, đọc bạch sấp. Bọn liên phát mục thơ sọ thơ cả chọ đầm lai phần màn đại bộ. Bọn liên cả chọ ấy ồn, phát mục thơ sọ buồn rồi hè. Mà lần lờ. Bảy rồi phần này chính cháu miền ổ bà cô rút sạch mến bồn. Ê rồi, chú tư sẻ tặng áo khăn yên á, ngày nâng viên phát mục lại phần này. Mà lần lờ. Mà lần lời. Xong này cái này miền miền vật này. Giấy tên này cho thằng ấy. Ôi mẹ mình vô ở lan chẳng. Vật này. Nè phát có sát, chiêng có sát, nè đi giấy có sát. Đang khơi nè anh giấy không sát á. Cái thơ nhà phê môn đang tìm cho. Bởi dù ạ lang sát nè. Ngày nâng phát một khai khai phong. Nè đã mang mơ đang tàn sát khỏi á. Môi chỉ vật tay mẹ nè. Điên mặt chê. Màn bòn, bên đôi hàng. Vậy ta buồn hỏi hà nó miên tập phát mốc thơ sợi ồn. Bởi hôm nay sẽ lón vào mùi hỏi đâm bầy. Tại bởi châu chân nam ở khang nhiên lánh thay bầy hỏi bèn bầy. Bà ra nạ bòn. Mà ồ ạ thở lê. Màu bị internet khẳng ai nhỉ. Internet khẳng ồn nè ồn. Trong phòng chính cháu nạ bòn tại khả lại chư. Bật này ạ thư ồn. Bật này mà phát mục thua sợ ta lại đồng bầy ôn. Cho chất ca phát mục bỏ bóng nè. Chứ chất xe môi ôn. Mình ai khơi mấy ba cái nhóm này ăn côi mục nè. Tập bật cái này. Xe môi. Bật cái này. Nghe cái tài ra, bật này, ôi tầm này, bật này. Bật này. Ôi xì bài thuy ốc con. Ốc con. Bông anh này ăn cho mong luôn bông. Bật này. Nè chất thang của mình. Ôi à, phai mình phê anh tiết đây. Phê nó tôn mục chứ rồi. Phát mục mà bông. Phát mục tôi bao sợ, ta lại đông $7 ôn. À, bông, con chẳng ôn. Được rồi.
ំលេងបបអីអីគេសំលេងអីគេបិទភ្នែកច្បាស់ល្អណាស់បងបិទភ្នែកបិទភ្នែកមកញ៉ាំបុកល្ហុងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងឯងយកមកឲ្យញ៉ាំមកបិទភ្នែកចិត្តគ្នាសំហ្នឹងឡើងកាផាត់មុខបងនេះអរគុណអូនបិទភ្នែកបិទភ្នែកបិទបិទបិទបាទដែលធំខាំងខាំងមែនទេនេះបាទអត់ឈឺចូលឆ្នាំហើយខ្ញុំទៅបងនឹងឯអូនស្រឡាញ់ការផាត់មុខបងណាស់អរគុណច្រើនអូនថ្ងៃណា make up ឲ្យហ្វាអូឲ្យឆាចាំទៅផ្ទះចាំ make up ឲ្យបាត់ណែបាក់ណែបាក់ណែមិនបាក់ណែបាក់ណែបាក់ណែបាក់ណែបើឡើងលើជួយសែមួយមកស្រឡាញ់ការផាត់មុខបងណែអរគុណច្រើនអូនរៀនស្លៀកពាក់សម្អាងការប៉ុន្មានបងអត់ត្បាយទេតម្លៃហ៊ានសំអាង600ចូលឆ្នាំខ្មែរហើយឡើង1200បងសំឡេងពីរោះណាអរគុណច្រើនអូននេះហ៊ានមកនេះសំឡេងអានចង់ចាញ់ហ្នឹងក៏លើពណ៌ហ៊ានកម៉ៅ setting មើល everyone បាត់បាត់ហើយបាត់ហើយបាទបាទបាទហើយបិទលួចបើករហូតមែននេះបានហើយបានហើយបាទយើងឡើងទៅអត់បានមើលផាត់មកថ្ងៃហ្នឹងស្ដាយខ្រួយណាព្រោះខ្ញុំកំរោផាត់ស្ដាយចឹងចឹងហ៎អាយដលស្អាតទៀតហើយអរគុណច្រើនអូនទីតាំងនៅណាដែរបងអត់និយាយតែទីតាំងហាងបងមាន4សាខាអូននៅភ្នំពេញហ៎មានស្ថុំមុខបឹងកិងកងសាថ្មីចកាដងនៅមានសាខាទៀតនៅបាត់ដំបងគ្រាន់តែស្លៀកពាក់ទេអូអត់ប្រៀនស្លៀកអីអូនគេរត់តែប្រៀនប្រៀនមកសែតហ្មងស្រឡាញ់ការផាត់មុខរបស់បងណែអរគុណច្រើនអូនបើឡើងលើបើឡើងលើចូលចិត្តមើលគាត់ live ផាត់មុខស្អាតណាស់មើលឡើងលើមើលឡើងលើអរគុណច្រើនអូនមើលឡើងលើមើលឡើងលើហើយមើលចុះខ្ញុំចុះនេះមើលឡើងលើរៀនចំណេះទាំងអស់បានបងមើលឡើងលើមើលឡើងលើអូនិយាយទៅអូនឯងហ៊ានផ្នែក salon 618តែបើចូលឆ្នាំហើយឡើង888អីអូនចិត្តដូចណាកូនចិត្តដូចអីមកឡើងលើមកវិកវិកបាទចាំមើលមើលនាងមានដូចដូចអីយប់ដឹងអីគេតែម្នាក់ឯងយប់ដឹងអីគេតែម្នាក់ឯងយើងនាំគ្នាតែពេជ្រយប់បាញ់សែឲ្យឯងដល់ហើយអរគុណច្រើនអូនមកចុះខោតកញ្ចក់អត់បងខាងយើងអត់មានតកញ្ចក់អីអូនទៅរួមសេវាកម្មខាងកញ្ចក់អត់មានហ្មងអូនស្អាតអរគុណច្រើនបងស្អែកទៅចោះឈ្មោះនៅចំការដងហើយបងបានអូនស្អាតបងអរគុណច្រើនអូនអសបនៅចំការដងនៅកន្លែងណែនៅក្នុងបរិយាចការដងពីពុកថ្មីអូនផ្ទះលេខ19A ផ្លូវលេខ11
Trong ấy quạt bạc hàng nơi xìm điểm. Cho tới ô này em của mình đang tầm mơ. Ôi trời này. Xin hiểu mà lấy mình khóc bình bánh này. Mời cho khóc. Này anh lên anh bắt đầu. Làm ca make up bẹp nâng nạ bong. Bẹp này. Ở con chẳng ôn, sẽ lánh xe môi mà. Sẽ lánh xe môi mà ôn. Cho mày ôm. Make up sát hỏi bài sexy tiệt. Nâng ngay ôn. Phát một rộp biếp ấy bông. Thế đôm ta dùng miên hủ. Thì bạn phát lại đồn chẳng chẳng. Bạn này chùa xe hơi hơi bong ốc con chẩn ôm sạt mẹ bong cha ốc con bên nào bong bạc sạc hà này gặp bong sao này ghê ôn bong lai nhóm xe đã hốt nâng ốc con ôn phát mục sexy mẹn bong bạn ôn hiểu fly chế đông tớ fly đạp nạ tha phát tớ mà rộng ca mình đi dưỡng đá tên lịch mộ đá tên lịch mộ rộng phê bong miên lụ ở ớt miên ấy ôn chế tớ khưởng tầm án bỏ miên lụ ấy ôn ở miên lụ sạc nạ bong ở con chẳng ôn chẳng tớ riêng nạ bong mau mau mà bông môn phát mà bê phát hói lăng đi khá lại thả lên tệ bông ở đây ông thả ấy thả tay ừ hào bàn kì hào bàn kì vô chơi hào bàn kì đi mà hay có mơ tư xem mình không bạp hả ta tiếng phong bên trong kia này nè lịch bộ từ bạn ấy ở đây từ đây nào vậy ta xong bà đòn mạ hụ trong sửa điện cái gì vậy nè nhóm ca hạt bông mọc hơi bạn sạt lần nắng bè nà bông bạc sạc khan nơi po sạt bông mở lần lời ập toàn đăng ấy ôn mở lần lời mở rung play cd mến bông bạn ôn sau mơ rộng phần này tích bông bà đang lời mẹ ôm cho chú mua hói mình ý kết cho chú mua hói mình toàn riêng bạn ở bông bạn ôm ở cho chú mua hói dưỡng bạn ta lại bị xe cũng thật em bong rong phnai pi chuan mẹn bong bạn ôn ngày nắng bật pi chuan khóp sợ mô đè mùi nắng phát mục bài bình chân sát sẽ lọc nóng trong lưng ở miền lưng xong mệt ạ mơ ôi mệt bị chăng ngật á mệt bị chăng ngật á tích chăng trồn chăng ấy tập bên nắng bên của bên này đi mascara chơi mascara phô hành sân mặt mơ tình tiện bàn ta đi bàn mơ lần nữa mơ tình mà bà rọt cái bật nạc là anh ấy phát ở đội nè na kế bong minh hụt ôn dương phát ở đội hụt nè ngay phát chẳng xa play ở con chấn bong cho chú mua cọ mán bong vậy ta ở anh hụt cọ ở ta lại hụt quần tay dương phát ở toàn hai rồi xoắn đơn nè năng tiền
ấy kế bông nhóm xong đầm lại riêng xe lón mà đông tiết mọc bông ờ nay xe lón của mùi hỏi đông bầy ôn bần tay bởi cho chân năm hơi khai nghiêng lang thay bầy hỏi bàn bầy ấy ôn xa át gặp mọc bông ạ con chẳng ôn xa át nạc bông ạ con chẳng ôn phát hơi lôi cọp mỏng à, con chờ sát mẹ nè an cha à, con, à, con. À, vậy tới hồi nãy cọ tật lấy cọ một rồi xin ban đấy chả cọ mán cọ ban vậy tới nãy cọ mán cọ ban này một lần nữa bong thay bay nơi hang à nơi thảo bong phát một con cầm móng đầm lai mà bong nong phân thèm hỏi tam khách ba lời làm tới ba lần rồi phát bẹp nâng hao mạch phát bẹp nâng à tam bảy ôn mạch áp chân chút mấy nó ở con chân ôn còn tại nong rút tùm rung một cái vàng chiền nâng ngay ôn cọ phần màn đại bong vậy tới sẽ chất đồn ái nhỉ xâm lên nè an bì ruột nạ bông ô con chẳng ôn ôi mà kì tế mong hay thì tiết dân che cả lỡ lại đi thay mà bật bật rót thường anh đôi bong bài dọc khuôn bị sạch ra chân ná ban ọt bong phát mục ao tà ấy cái nụ ban tà ổn ta toàn ai ổn ai dậy mấy cô ăn nôm nên mà anh cho anh bong bong ở bì cho anh ổn anh chẳng nhóm cọ nấu sạch ở thơm mây bong ban ổn chứ tư tư đi rồi dạp bê bình mạng đại ổn phát mục thơ sạch vậy tới ở bị phát mục thơ sạch bây giờ không phẫn thì ta mặc hai trái hay bong mong mong ngày mình đi ngày mình đi tiếp bong sạc cả bạn đâm bong nhẹ nhàng nhẹ ôn biến bong sao mẹ chiêng hả ôn mẹ chiêng bình bình tơ mỏng mẹ mẹ chiêng là bắt tập vô bị bắt tập bong ấy nè phát một bẹp nâng thua sợ hao mạnh tâm bởi ôn bong sao mơ tiên cô cầm phanh tịch bong chẳng tới cho ôn buổi và ai mơ bong phát một chừng ấy bong cá miên nơi quay phải à, toàn đăng ấy ôn toàn đăng ấy ôi chết đôi nở cho bong miên sầm an cả ọt miên mô để phát mục tới cam vị thi na đây tới cam thi nơi tiếng nghe mới vô hụt trên mơ mơ tin mà trong mơ bông cô chỉnh trang chắc đa là gây ổn chỉnh trang này đang ăn cung tay tự nhiên sệt trang không ai đứng nằng mà ui sệt lạc đông đông mồ á ui sệt lấy lạc nạc đông đông mắt xe tới nhiên sệt biệt dân quanh mà bật rõ thật sát nạc bông đi mến nhỉ có con sẵn ổn lai màn bong sắm ăn cá bong chắp pi màn tới pi con lang tới ôn là xiềng phà là xiềng của toàn ăn trội gì ui tôi sắp đang tới rồi tụi này à giật tộc mà ngại hết bắt nó lại nè cái bắt nó lại nè mở phải mở ok bắt nè họ đã vậy bắt là nắng bắt là nỉ đây à bắt chờ tay tay vô lúc tay chờ cho cam mà lô luôn vậy nắng một chiếc chờ một chiếc sắt đó nè anh ấy có ban này chờ một tiếng cơ lô sẵn anh ăn thằng lô sẵn sẵn chứ tình là đẹp tôi vô cho kèm lộn quá lô sẵn hai người phải thang đưa đồng đồng mất sang thật sẵn nạc bông ở con chẳng ôn sẵn bông ở con ôn bật này ok nè là cái con ôi không sợ đấy
បិទណែព្រីងពណ៌ធនពកាឈុករត់ទៅជិះបាទណែតែហូគេមិនព្រីងពកាឈុកផងនឹងហូគេព្រីងពណ៌នឹងនឹងបិទណែបិទណែបិទណែបិទសិនមកបិទសិនមកផ្នែកនឹងណែស្ងៀមសិនមកកប់ណាស់បងអកូនច្រើនអូនអូ my god មើលយូរយូរទៅចង់លងហើយលងទឹកលងអីបិទណែបាក់ណៃមើលម្លឹងនឹងអីគេបងចង់និយាយពីអីបងព្រលឹងអីព្រលឹងម្លឹងអូយបើដាក់អញ្ចឹងដាក់អញ្ចឹងគេអាចដាក់ព្រលឹងតាអូយគេមិនស្អើមិនស្អើតែស្អើតាអូនចិត្តទៅរៀនហើយបងបានអូនខប់ខ្លាំងដាក់ប្រដអីនឹងបងស្អាតព្រលឹងព្រលឹងអូនមកកុលផ្នែកតិចអឺបងយកអីមកបិទជាមួយប្រដអាយកកាយកវាមកអូនកែឲ្យចឹងទៅបិទនឹងបើកនឹងអកូនឆានមកមកខាងលើនៅផ្លាយខ្លាំងខប់ស្រីគេសមមានហូបធ្វើឲ្យដូចឯងទីតាំងអទីតាំងមាន5សាខាបងសាខាបាត់តវងអបឹងកਿੰកងសាថ្មីចកាដងសធំមុខបងចាប់ភៀវហាត់ហាត់ស្អាតណាស់បងអរគុណច្រើនអូនយកប្លីងដាក់មាត់ទៀតទៅកប់មកប្លីងដាក់មាត់ទៀតហ្នឹងហើយចាំយកប្លីងដាក់មាត់បងអាចទៅណោប្រាម៉ាក់អីដែរសម្រាប់ប៉ាម៉ាស៊ីអូនតាមមកប៉ាម៉ាស៊ីអូនពេលរៀនចាប់ទិញគ្រឿងពីបងមែនមិនសាននេះបងក៏បានក៏បានសាច់ចិត្តអូនឯងខែសិនចាំអឺនៅនឹងអត់មានធ្វើកញ្ចក់អីបងស្អាតណាស់បងអរគុណច្រើនអូនពលធំមានសៃតុនតុនក្នុងមាត់អត់មកមើលទៅឡើងធ្វើមើលដោត LED ទិញមើលមានអង្កតែងតើព្រោះអីមេចង្កតអត់បើកភ្លើងទេកន្លែងនោះខេខេអត់ហងមកបកកំតាហៃហៃមិនងាយអេមិនងាយមកយ៉ៃโอเคโอเคเนี่ยนะแบนกระดาษเตะฮะสายตะอดสันบังกองโจชแรมให้แต่เรียนผ่านมกโทรศัพท์แบนมาแค่นะបងមានអត់សក់ក្តោបអត់បងអត់មានទេអ៊ំបងគ្រឿងមេកអាប់បងទិញនៅណាបងមេកអាប់ស្អាតណាស់បងកំងគេអូន
ai tao ôi ôi chờ làm đợi chờ đợi I am sorry lọt tập phát nơi hàng bông lại thôi sẵn khăn này à con chờn ôn một cái mà vậy rồi ta vẫn phát là biệt miền miền xem thò lắm nè là biệt chân mòn mẹ tự tin khói như vậy quên hết đâu sao tê rồi mà nít mồm nè sao em bị khuyên cho từ sao mày mở bon cay sợ mày đa mà bon bon ở đằng đai ôn lệch trên nè tinh mọc lụa mọc bon trong bán nè bẹt ôn còn vô mình lụa cay sợ chín trăm nó để cay bật bật phần này nè mà tự ôn ở đồ kì bật lạ bát I am sorry bật lạ anh chào mà chẳng biết chẳng lục chân chẳng biết sẵn ngồi chẳng chẳng biết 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 chẳng sai ghê sai ghê nè ôi mẹ ông ta không biết bị ăn chẳng mấy nè hai lại nghĩa nó nghe thơ một lần rồi anh ta sai tay tặng ok miên ớt sa ớt bong chùa nhặt bạn đề cho dùng nào phải chọc của mình xài tăng xài tăng mà nà thơ sắc tờ thì tiết thơ ấy ông cho sát đồn phần này mùi đồn bằng mẹn bồn hay dễ đau vì chiêng ấy nữa cho chú mua lợi ban cương mẹn bé cho chú mua lợi ban cương mẹn bò vậy ban tay phải để tần để tôi free cho tôi cho ai bông một chút phải phải vậy tôi miên cai về bông dọc cai về sập bông phát một nơi mà đông nè ở phát một vậy tới ở nơi ví dụ nơi này khỏi phải lọc xăng sao sẽ lọc một pha ở con chán ồn ồn đi bê la sai tên lập tiếng cạch kì chập làm cạch chứ nè à toàn hào ý cạch chơi bông thang này bó nàng kê nè sẽ là anh ca phát một bông này bộ bông nắng thì bông năng thạm bằng ừ nàng hả khoai quần cô đây là gì lời ớt chấp bát tê cho ớt chấp bát tê đây tình khoai mà bông bông nắng hai bà này tình đô nàng đây ừ cái thạp hợp cái này à bị internet hang bong cho bạn mình.
Xong chôn nắng sân này cũng còn ăn đâu chứ. Tên tên nhung cơ sư. Tại tên nhiên nhiên nó nghiêm cái gì? Tên gì là? Tên Phật mẹ tên nhỉ? Ờ, bác tư nè. Hả? Sôi dạ. Ừ. Rồi, nó nè. Thôi, bây giờ tuy on thế nào? Tuy on phi mồ ư? Ăn mẹ tê. Ốc cơn chán ôn. Ở đây chẳng khơi một quả toàn phát ạ. Chán. Chán. Sát bong ốc cơn chán ôn. Chúng vô à lộn tị. Sát là sẵn sàng ca phát một bông nè. Ôi con ôn. Ôi rồi lộn, tay mặt đòn, đại tâm khát lãng chào. Mà hỏi ai chôn trang tích mở. Ừ, cả đá xam xam, đá xam xam. Tôi dung mà. Hả? Bật này. Bật này. Tên là bầy. Bật chê như vợ nó. Chồng mà đã xuất xe ôn, trời gặp tình khói được gặp hạt mộc. Ở đây hàng đạn là mộc. Chồng khơi, chồng khơi mộc. Chồng khơi mộc xin mến. Chồng mà khơi nên hàng to mộc hơn. Nên ốc bần màn bông. Ờ, hiện phát mốc thơ xa bốn hỏi ha. Ờ, ta lấy xa lón của mùi hỏi đông vậy. Công tra ta ôi, chàng mình chân gặp bắt tay. Tay ấy với mày người nâng. Phát xa át khăn nè. Ờ, con rồ hồ. Nè, đang bạch phẹp ai ca chứ. Chân họ. Cũng chân họ mùi phai ở đây. Nên chán xe là biếp ấy chẹp bố, chán chẹp bố. Thật khóc xưa thì chán đang nâng. Bác này, bác này mơ lăng lề. Một đời nó ngoại bác ơi trong bác xe. Này, chú mai. Nè, lạp ấy cái tôi phía này chứ. Ô hồ. Bác này, bác này. Chẳng khơi mục xin mà tiếp tiết chẳng ai khơi. Cảm ơn hát mà. Mở lăng lề, mở lăng lề. Hát thế, phó hoài ngày nặng. Ôi thôi. Ốc con trần bông. Sát thăng nè. Ốc con trần. Chẳng thở dậy tôi có sắp cáp bất mẹ. Thoại mình làm thấy phục phần. Mọi lúc khuyên ra là hôn. Ừ. Nhìn mày lợp tí này. Mày lợp cơm chỉ đòn hồn đó chứ. Đừng mày lợp kia, đừng mày nẹ tê. Rộ mặt đó. Thổ nó mày cơm với cha chứ mà. Cảm. Xong mơ mục nẹ phát tịch mớ. Một tuần à, ế, một tuần à, mơ đang lợp mơ đang lợp mày. Hiền phát mộc thơ xa buôn hỏi ha ôm. Là phải. Sọ ăn lâu à, chẳng ngay khóa xuống. Chỉ có sọ ha. Chỉ có sọ tay không. Ăn cá.
ស្លាប់កັບស្រីហើយយអរគុណសម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលមកមើលការផាត់មកថ្ងៃនឹងបែបផ្លែកផ្លែកថ្មីផ្លែកយីនោះផ្លែកផ្លែកពីរដងអញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកដែលស្វែងការផាត់មកបែបហ្នឹងគុំភ្លេចហាង Beauty Store បាយបាយ